Parfums aimés, quand par la nuit, comme un voleur, désertant l'énervante alcôve, des bras altiers je me sauve, sans force, sans voix, sans chaleur. Quand je me hâte dans la nuit froide, le front pâle, les yeux rougis, fiévreux, regagnant d'un pied roide, tristement mon triste logis. Lorsque je fends l'ombre funèbre, pas indécis, plein d'émoi, doucement je songe à part moi, l'horreur des minuits m'enténèbre. M'étouffler dans ce manteau d'ombre propice aux songeries, je vais savourant le gâteau des ressouvenances chéries, sans souci des rôdeurs du soir, me dévisageant d'un air drôle, sans voir la brute qui me frôle, et qu'au ruisseau l'alcool fait choir, sans voir la fille qui sautelle aux cadences de ce satin, sans répondre aux mornes catins dont le sourire sans pastel. Par ton image protégée, telle une image tutélaire, je fuis ton souvenir logé sur ma peau comme un scapulaire. Ô toi sans colère le vent, lamentable, la girouette, sans diable, grince, pirouette, sous le ciel noir qui va pleuvant. Dans sa robe de pénitente, et où la lune a l'œil mauvais, que m'importe, je veille, les nerfs dolents, la chair contente. Ton arôme vivace et fort, dans ma chevelure se joue l'arme de tes caresses d'or, sur mes lèvres et sur ma joue. Au sein des brumes, par la nuit, sur mes pas ton bouquet s'étale, et de ta chair, pulpe et pétale, le cœur subodorant me suit. Cœur qui me grise et me protège de tous ces esprits parfumés. Dans ces senteurs, tendre cortège, je m'avance, les yeux fermés, croyant encore, sous les ciels d'encre, à être blotti dans ton chignon, au creux de tes seins, port mignon, où mes désirs ont jeté l'encre. Buveuse de phosphore, je tiens à ces mazettes, courant le soir, les guides, se vendant pour des anisettes, parlant aigre, mais buvant doux. Oui, j'ai l'horreur de ces gamines aux jeunes instincts malfaisants. J'aborde leurs gestes, leurs mines, déjà perverses, de 16 ans. Des vices niais fleurs précoces, ces tillolants en une nuit, que glaner dans ces tristes cosses, leur corset, niche l'ennui. Elles portent des gorges plates, sans nul frisson avant-coureur. Peut-on aimer vraiment ces lattes, à faire haïr la maigreur? Cependant il n'est pas de fête, ces puériles beautés, parmi les foules stupéfaites,
n'arborent leur sotte gaieté. Nasseuses, la nuit, pour leur robe, le jour, travaillant pour leur faim, aucune sans fleuriste probe, aucune blanchisseuse de faim. Par-ci, piqueuse de bottines, et par-là, piqueuse de gants. Les autres tailles, libertines, la chemise des élégants. Leur nid, c'est la vague mansarde, au rôle de musc et de mauvais lieux. En tête du lit luisarde, quelques vierges ou quelques bons dieux. Quand les guignons les abandonnent, elles y poussent des coucous, sans cœur ni sexe, qui leur donne moins d'heures douces que de coups. Chez elles jamais rien n'accuse les tresseaux d'un tempérament. Sans passion et sans excuse, elles se livrent bêtement. Leurs amours sont des flâneries. L'homme pour elles n'est qu'un bras, les conduire aux brasseries, les poser aux avant-bras. Sans soif, ainsi qu'elles caressent, elles boivent comme des trous. Leur cerveau constamment paraissent. Elles n'ont ni mots, ni froid et conservent aux équipés intactes leur mince raison. Ô désespérante poupée, dont le ventre est rempli de sons. Elles n'ont ni désir, ni rêve, ni rire intelligent, ni pleurs. Ces piteuses fillettes d'Ève ont craqué la pomme en sa fleur. Artistes, mes frères, poètes, idéalisons nos plaisirs, en ne livrant jamais aux bêtes nos insatiables désirs. L'esprit épanouit les vices, il faut fuir la banalité, car la maîtresse nous ravisse beaucoup par son étrangeté. Il est de ces femmes bizarres, dans leurs terribles arsenaux, étincellent des armes rares, car cuir d'âpres fourneaux. Le regard aigu, c'est un glaive, jusqu'au moelle vous transperçant. À leur chevelure s'élève un parfum sauvage et puissant. Leurs caresses sont des blessures qui font saigner l'âme longtemps, et leurs baisers sont des morsures, leurs larges baisers éclatants. Sur leur chair aux nerveuses formes plane un fumet subtil et fort. Mieux que les pâles chloroformes, ils vous enivrent, ils vous endorment, ils vous bercent sur des cadences d'une irrésistible langueur. Mais, aux farouches confidences, se chuchotant de cœur à cœur, on les mord la coquetterie, ensorcelante déguisée par une pointe d'hystérie, la ritournelle du baiser. Il leur faut amour à leur taille, amour exigeant mourir. Leur lit un champ de bataille, on y doit vaincre ou bien mourir. Arrière, les vertus racheuses, rien jaune du bout des dents. Lavez-vous, mauvaise coucheuse, regarnissez vos fronts pédants. Les cheveux ombragent nos nues, notre cuirasse est sans défaut, nous ne sommes point des génies. Voilà les femmes qu'il nous faut. Aimons-le ceux-là, poète. À leurs pieds couchons nos verdures. Nous verrons germer dans nos têtes les sonner aux chaudes odeurs. Les strophes aux rimes salées, le vers chatoyant et gaillard, peintre, aimons-le de morcelés. Elles savent réveiller l'art. Et l'orgueil aux voix turbulentes, au fond des cœurs désespérés,
et dans les pulpes somnolentes, ils survolaient des phosphorés. Fleurs artificielles, donc leurs magasins aux modistes plongent dans le ravissement mes yeux et mon cerveau d'artiste, subjugués merveilleusement. C'est une serre tropicale où, par un éternel matin, rayonnent des fleurs en satin, en soie, en velours, en percale, plus séduisantes que tes pleurs ou que tes peignoirs de bataille, m'apparaissent les fausses fleurs qu'aux élégantes tu détailles. Déserte le banal boudoir, car je lui préfère la flore, bizarrement vert si colore, on s'y bourriche ton comptoir. Je crois, en franchissant la porte de ce jardin capricieux, que l'aile des rêves m'emporte, loin, bien loin, sous de nouveaux cieux. Dans leur fantastique corolle, à ton sourire épanoui, éclatent en cœurs inouïs des végétaux sachant leur rôle. Près d'un bleu en calicot, fleuri sous d'autres latitudes, tout noir, un grand coquelicot prend de funèbres attitudes. Une tulipe de velours penche sa tête mauve et pleure sur des gramènes d'or qu'elle effleure de ses pétales ronds et lourds. Porphyrie reflet de cuivre, hautaine sur le fil de fer, lève son front où le faux givre ami comme un baiser d'hiver. Porphyrie et bien d'autres roses s'émerveillant de leur satin, extraordinaire éteint dans de joyeuses coupes roses. Une aube en verre filet met sa rose aux fruits de la ronce, l'aile d'un papillon gourmand, lui dans les calices de bronze. Rival d'un rameau de pyrrhus, un liseron grenaille vase, aux lèvres neigeuses d'un vase, son entonnoir de papyrus. La mouche de germe marron prit aux clochettes du miguet. La citoine aux yeux d'émeraude, dans les narcisses fait le guet. De flamboyantes renoncules arrondissent leur taffetas au caprice que tu montes sur de fabuleux pédoncules. Au cœur d'un lit artificiel, l'aile d'azur d'un scarabée semble du firmament tomber une gouttelette de ciel. Ô région déconcertante, par sa naïve absurdité, qui me séduit, qui me tente, adorable en sa fausseté. Où te lèves-tu, soleil pâle, dans le rayons inexpliqués, sur ces chers bouquets compliqués, versèrent l'éclat et le hâle? Sous quel cieux et par quel degré croissent ces rigides corbeilles, que ne vient souiller nul engrais, et que respectent les abeilles? Dans quel mystérieux grenier s'emmagasinent leurs semences?
Tout leur vient de ces soins immenses. Et quel surhumain jardinier, en un jour de folie étrange, vous a rêvé votre beauté, fleurette dont rien ne dérange la sereine immobilité. Sa fantaisie aux doigts agiles illumina vos fins émaux, et fut d'implanter vos rameaux en de merveilleuses argiles. Loin par-delà l'océan vert, doit germer cette flore unique. Aucun savant n'a découvert le secret de sa botanique. Sur quelque rivage écarté, c'est un paradis. Ô merveille, sans lendemain comme sans veille, fait de couleurs et de clarté. Cet Éden fécond en mystère, a proscrit immuablement de ces impassibles parterres l'odeur, le bruit, le mouvement. Or, sur ces cadavres voltige, comme un papillon cajoleur, ta main qui va de fleur en fleur, et l'on voit sur sa roide tige la fleur surprise se hausser, puis s'épanouir, bien vivant. Tout s'anime ou va se poser, ta caresse alerte et savante, tout se meut tes doigts jolis. Sous leurs délicates phalanges, le bourgeon rejette ses langes, la feuille des fripes s'y plie. Les boutons mignards font des mines, en délaçant leur corset clair. Les amoureuses étaminent, épandent leur pollen dans l'air. Les spates exceptionnelles tendent leurs cornets à tes pleurs. Le grand lit fort de ses pâleurs, au doux soleil de tes prunelles. Émerveillé, le papillon agite ses ailes et joue, perplexe entre le vermillon, petit rose de ta joue. Et tes attouchements subtils, tes coups d'ongles, le pétale, voluptueusement s'étalent et forment une alcôve pistil. Le scarabée aux ailes bleues a remué la patte. Il court à vos mains de cocagne que, d'œil auquel il fait secours. Cependant les floraisons fausses se groupent en riches bouquets, parfumés à tes doigts coquets ou modistes. Et métamorphose, parmi ces fleurs mortes prenant vie à ta main providentielle, tu me parus incontinent, être la fleur artificielle. Vierge byzantine, dans son impalpable peignoir de tulle noire, certes le plus original que virginal, son corps de plâtre a des luisants bien séduisants. Il semble, en le crépon morose, un éclair rose. Paraissent un jaseur les baisers, inapaisés, s'envole vers ses chairs ravies, tièdes d'envie. Elle est exquise de beauté et de bonté, mais à travers le haut bas souffre, brille, j'en souffre. Aux yeux tristement éblouis, quelques louis. Pourquoi m'apparaître vénal, l'original? Pourquoi faut-il que l'affligeant et bête argent au bout de ta surcaresse nous apparaissent? Je ne cherche point ton amour, ni ton humour. Cesse d'alanguir ton échine, belle machine. Laisse-moi donc,
Je ne veux pas de tes appâts, ni de ta bouche trop savante et qui s'en vante. Son poivre éclate mon menu. Je suis venu pour voir tes payeurs de champagne et des compagnes, pour vos rires, pour vos refrains gais et sans frein. Je suis venu pour voir du rouge, aimable gauche, du vert, du bleu, du cramoisi, du jaune aussi, et pour humer les aromates de vos pommades, pour noter les parfums rôdeurs de mes odeurs, qui sont l'encens de votre turne, peu taciturne, sur le long bruit du mont doré, et mordoré en une pétulante tache, le corps détache sa silhouette et ses contours aux vifs atours. Pourtant, obsédant, équivoque, ce coin m'évoque dans son monde pâle et pimpant, se découpant sur des fonds l'on voit se suivre l'or et le cuivre, les vieux chefs-d'œuvre byzantins ou mécatins luisent les vierges chlorotiques des bons gothiques.